chanter un chant pastoral. Invoquez Pan, dieu du vent d'été. Je garde mon troupeau et Sélénis le sien, à l'ombre ronde d'un olivier qui tremble. Sélénis est couchée sur le pré. Elle se lève et court, ou cherche des cigales, ou cueille des fleurs avec des herbes, ou lave son visage dans l'eau fraîche du ruisseau. Moi, j'arrache la laine au dos blond des moutons pour en garnir ma quenouille. Et je file. Les heures sont lentes. Un aigle passe dans le ciel. L'ombre tourne. Changeons de place. La corbeille de fleurs et la jarre de lait. Il faut chanter un chant pastoral. Invoquer Pan, dieu du vent d'été. Thank you.
suivit les bords du fleuve. Entrez au palais du roi. Au palais, splendeur de la terre, hurle-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins, des houppes dans les cheveux, 100 perles le long des jambes, 2 bras autour de la taille. Mes cheveux sont noirs de leur noir, et mes lèvres sont rouges de leur rouge. Mes boucles flottent autour de moi, libres et rondes comme des plumes. Prends-moi comme ma mère m'a faite dans une nuit d'amour lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire. Thank you.
me mena hors des portes de la ville, jusqu'à un petit champ inculte, où il y avait une stèle de marbre. Et elle me dit, celle-ci fut l'amie de ma mère. Alors je sentis un grand frisson, et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule afin de lire les quatre vers entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a enlevée, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici, sous terre légère, avec la chevelure coupée de xanto. Qu'elle seule me pleure. Je ne dis pas mon nom. Paupières molles s'ouvrent à peine, et tes flancs sont là des mouvements de l'amour. Ton corps, fatigué du poids de tes seins, porte les marques fines de l'ombre et les taches bleues du baiser. Tes bras sont rougis par l'étreinte. Chaque ligne de ta peau au clair du bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qui suis lasse en effet. Emporte le fard de mes joues et la sueur de mon ventre.
et le souvenir de la nuit. Alors que tu m'as paru, et tout, hors ta chère image, me fut important.
étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux, à travers les sentiers, entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardent pas et les plus âgés m'ont oublié. C'est bien. Ils apprendront mes vers et leurs enfants de leurs enfants. Voilà ce que ni Myrtale, ni Thaïs, ni Glykera ne se diront le jour où leurs belles joues seront creuses.